Теннисӕй турнир ацы бонты цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Хуыздӕр спортсментӕ сӕмбырд сты ӕппӕт Цӕгат Кавказӕй. Хуыздӕртӕ сбӕрӕг уыдзысты хӕстӕгдӕр бонты. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон турниры ӕвдӕм июны ацӕудзӕн Хъазаны. Фылдӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Сафина Сорокина теннисы архайы фондзаздзыдӕй нырмӕ. Сывӕллон ма куы уыд, уӕд ӕй ныййарджытӕ бакодтой ацы секцимӕ. Йӕ зӕрдӕмӕ дзы фӕцыд, йӕхиуыл кусы ӕвӕллайгӕйӕ. Рамбылдта алыхуызон спортивон ерысты. Хиуыл кусын ӕнцон хъуыддаг нӕу, зӕгъы Сафина. Ныртӕккӕ ахуыр кӕнын фӕсаууонмӕ, хӕдзарӕй, уымӕн ӕмӕ мӕ тренировкӕты ӕрвитын бирӕ рӕстӕг. Ацы спорты хуызы тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Симона Халеп. Мӕн дӕр фӕнды теннисӕй дунейы хуыздӕр спортсмен суӕвын. Спортсментӕ ӕдӕппӕтӕй сты фӕндзайы, алчидӕр сӕ ӕрбамбырд кодта йӕ тыхтӕ, сты Цӕгат Кавказы хуыздӕртӕ. Уӕрӕсейы турнирмӕ ӕппӕт нӕ бахаудзысты, фӕлӕ спортивон мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ теннисы архайджытӕ сты хорз цӕттӕгонд. Очень приятно посмотреть. Тынг ӕхсызгон мын у ацы сывӕллӕттӕм кӕсын. Фынддӕсаздзыд уӕвгӕйӕ ныртӕккӕ ахӕм кары сты, ӕмӕ сӕ бон у иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисын. Техникон ӕгъдауӕй сӕ цӕттӕдзинад ӕмӕ физикон уавӕр сты тынг хорз. Чи фӕуӕлахиз уа, уыдон ацӕудзысты Уӕрӕсейы турнирмӕ. Турнир аразджытӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, Дзӕуджыхъӕуы арӕзт спортивон мадзал у иттӕг хорз цӕттӕгонд, уымӕн стыр ахъаз фӕци теннисы центр «Асгард». Кӕронбӕттӕн хъӕзтытӕ ацӕудзысты абон ӕмӕ райсом, теннисӕй Уӕрӕсейы турнир та ацӕудзӕн ӕвдӕм июны Казаны. Пелиты Сабинӕ, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ.